Silchakhe almara amchani laharpati mungo Buma thimani yagulo Bwsa langma chojawkha malkhung laharpati thanibo khorongni langma chokha tei khorok sini khorok charka haitabo sakdelaja pati mungo Buma tei bisiba umoni Bwsa langma chokha tei khoroksa Buma tabo thine thangnabo choba khlaija borokni bo haino bisa khaksani srai Bwsa tongo asrai ni bo haino bokrok tei yakungo dukhu manja pati mungo shawi manka July barni simi korbok thangmani lama Silchakhe almara amchayo malkhu mothornai hoskri khlai malkhu mothor thanibo laharpati mung patika o laharpati mungo kabamma malkhungo kajorok sak derakha saga malkhu mothonai ro bisa khaksa umoni srai Bwsani Buma botabo khajur busu thine thanau choba khlaija khajur busuni bagai jibe sakamnogo refer khlaijaga yango bisa khaksa srai Bwsa nokhe Chandir bazar hangko sakamnogo tabuk saknai reja Ani basa mangnoi basa kaisa bamja alai daibat jil kasani siyo alai sing daibani singa daibanu songung jangde kari mubana se mata sur la Sabo hin daibat dehi alai sing gari mandia sing are onne gari thanai esa santi bazar sing chiroi thanjinai ani samen no sing gari manja khatna ar kapari no alai no gari song manjin no nini makhanai si tolabla makhang si samlang malang no songga Daibar nih. Daibar nih, kono gari by gari takjang ya, kono gari be takjang mani kere, kono siro kono be bengara be jaga ya, saman jaga se. Nije mana? Nije kelai besar. Alai, besi jaga se khangai, boro choru saman jaga, kono tanin tanang kere, saman jaga choru alai, wajah kelai mukai jaga. Aba ani basal tu Daibar nih dia kata, basa bawa sekelai, basa manis kelai lala bawa bunu lama nih ya, ani yak muthap, yang wahai kalau bas sudi sekali nama, bongkuli sekali nama, boleh mah bat itu cek polok kanti hale, Daibar log polis itu kolkai kan sih borong, tuh si ini mereka nanti borong polis kolkai lagi, Daibar lagi sekali jaga jawa, kolkai cuma. Daibar kan korek harga. Kalau borong, ada angin lagi, tuh itu pakai tuh, an pasar tiga, sini kapal ti balti hari ya, alai kangai, sini beli dokoni Raji buah lain na bas gari soleh kai bol, nol tani bas gari nasi ngalai, putih munis gari kai. Raji khorcha, Raji jota jutu jota boni waktu makan jota uri kerja, boni rangsan waktu mesti jota uri kerja, kere. Si jaga uri zaman biya. Cek kotoran tuh nurang nih gari ya kan? Hah? Kotoran passenger tuh? Gari tuh overload kelas aku. Overload na. 6 জন 5 জন আছে, sang naik 6 জন. Sini si bongi tani pasal punya ni, si bok 6 জন tahu. Mau tahu. Daibar mau tahu, Riang tahu, Tirpura tahu. 6 জন, macam ukuri siapa? 6 জন Bwsa hola. 12 জন ah? Hah? Bumung sagar. Tanya ni bumung lah, bini halai LB ke Buma. LB Tirpura. Tapi masa Bwsa jeng nih kan? Bini halai, Tirpura. Bwsa napa cerai nih kan? Bini dah, buat tabok kelas kelas kai bawah habo, ini sini pariyo. Kelas kai bawah pariyo. Borbari pariyo, kalau bopari mulai, tojira isul. Borbari pariyo, bocah payter bini. ঠিক আছে. Rangsak di mari kecing kapani kacuk sung, cengi tunggu ter ni mall, norok jauh teneno koinai o ter ni mallo khas rangi tong nari bagai, o mallo kapang serangi kademam sawo, tei kerundi hukumu pandabai. Hukumu pandawo kerungnani bagai norok jauh teneno koinai korang musical band by kerundi taklai ning o bisiwo, belai kanatok resap mung tei musamung bai, subsak norok jauh teneno hambai. Kokra nini khenai kokra nini khenai koirom chosma thu tere khenai koirom chosma thu tere yalti mechang suka nai thok suka hambai jotono kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ke Lokhi puja hai ke Kali puja wo ye bo jodi singno program nang tok hakai sini khorang musical band by Krindi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang Anamika Riang. Mula chumbai krong lai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, khorang musical band band rong krong lai mayo khaksang ha. Oh no ham jang mani
Bekereng bising reke reke we Rangsang ni takuk tei buhuk song Taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli wo Seng salbrum brum nong nukhung ni tei samung pailaya waisu isu tongthona bonango Norok waisu isu srapsani bagai tongthona musungkhang ke khorang musical band bai gedaldi Hingke norok bai seng malai mannai belai belai kana hambai Kolongka Bwskango kathar osari matai phaitongo amoni bagai norok sini orkestra rok naijani musungka hengkelai sini arok katal rosamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitongo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Swrangchati nini Lokhi Puja joto jagon norok naimanai kaham rosamlai korong phaitongo phaidi joto makurung sakurung nailai okra chakra cherekhanai joto naimanai phaidi tang sanarno rosam rosam khlai senai nangkha nonole belai langsukha nono mane khapang Swrangkha hey nangkha nonole belai langsukha nono mane khapang Swrangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangmai malai ke asus tongthok kisi kono phaidi ganao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjang ma paya khanai phuri thangphano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai bwskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak phanthon laijak khaklayo norok bai dakno malaya nei jini screeno norok nugi manana number ro arogo pop group bai gerngni jeng bai malanya ni bagi sai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham sapnai ro no tim phaijak Mosanani tongthoknani norok baksa gedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phanthon laijak hambai Hello Bayrok Bahidong Bay ang non takhuk manik de Buma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival Bwskango phaitonga abagi norok jotonona happy Diwali advance ya faro gabayrok norok ano yarung musical band of nugui tongo teng aro rchabui tongo te taklai bo rchabnai abono karibo ang taklai tekes band of ang rchabnai abongkha khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo nongni amchai kamirogo hengkai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te khorang or duita band baina ang taklai rchabnai